Hola, en este video te enseñamos a hacer esta figura del gato con botas. Para hacer cada bota tomamos 9 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto o CMC, amasamos bien y hacemos una bola. Utilizamos manteca vegetal para evitar que la pasta de goma se pegue a las manos. Alargamos ligeramente la pieza dejando mayor volumen en un extremo para dar forma al pie. Luego aplanamos la parte superior de la bota. Con una herramienta curva damos forma al tacón. Marcamos algunos detalles con una herramienta curva. Así debe quedar al final. Doblamos ligeramente la parte superior de la bota de esta manera. Siguiendo el mismo procedimiento hacemos otra pieza igual pero sin doblar la parte superior. Tomamos un mondadientes humedecido con pegamento y lo insertamos en la bota de esta manera. Tomamos una brocheta y lo insertamos en la otra bota. Esta brocheta es más larga que la otra porque se introducirá en la torta. Dejamos secar estas piezas por un par de horas sobre una base de Tecnopor. El pegamento es una mezcla de agua con una pizca de goma tragacanto o CMC. Para hacer el cuerpo tomamos 50 gramos de pasta de goma, agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Alargamos la pieza dejando menor volumen en la parte superior. De la parte inferior modelamos la extensión de las piernas. Así debe quedar. Ubicamos el lugar donde se colocará la pieza y hacemos un orificio con otra brocheta para que el ensamblado sea más fácil. Aplicamos pegamento en estos lugares y ensamblamos estas piezas. Aplicamos pegamento en la parte superior de cada bota y las cubrimos con las siguientes piezas. El exceso de pasta de goma lo cortamos con una tijera. Para cubrir el abdomen estiramos un poco de pasta de goma. Luego marcamos de esta manera en la parte superior. Aplicamos pegamento y colocamos la pieza en su lugar. Aplicamos pegamento a la altura de la cintura y colocamos el cinturón que también está hecho de pasta de goma. Aplicamos pegamento en este lugar y colocamos la hebilla del cinturón. Para hacer la cabeza tomamos 17 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Modelamos la cabeza de la siguiente manera. Hacemos un poco de presión en el centro para poder marcar el área de los ojos. Con una herramienta curva modelamos el área del hocico. Luego marcamos el área de cada ojo. Aplicamos pegamento en este lugar y colocamos una pequeña pieza de pasta de goma para darle forma al hocico. Con una herramienta de corte marcamos la boca. Aquí hacemos un pegamento más fuerte mezclando pasta de goma con unas gotas de agua. Así debe quedar al final.
Aplicamos pegamento en la parte superior del cuello y ensamblamos la cabeza. Aplicamos pegamento en esta pieza y la colocamos a la altura del cuello. La parte posterior de esta pieza se unirá con la capa. Para hacer la cola tomamos 3 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Luego alargamos la pieza de esta manera. Tomamos un alambre de cobre número 22 humedecido con pegamento y lo insertamos en la cola. Luego doblamos la pieza. Hacemos un orificio con otro alambre en este lugar para que el ensamblado sea más fácil. Si el alambre es muy largo podemos cortarlo con un alicate. Aplicamos pegamento y colocamos la pieza en su lugar. Colocamos un par de brochetas para que la figura mantenga esta posición. Aplicamos pegamento en el área de los ojos y lo rellenamos con pasta de goma. Para hacer cada brazo tomamos 4 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Alargamos la pieza dejando mayor volumen en un extremo para dar forma a la mano. Marcamos los dedos con un bisturí. Luego cerramos la mano formando un puño. Tomamos un alambre de cobre número 22 humedecido con pegamento y lo insertamos en el brazo. El exceso de alambre es para formar la espada. Doblamos el extremo del alambre que estará pegado en el cuerpo. Si el alambre está muy largo podemos cortarlo con un alicate. Para hacer el mango de la espada tomamos una pequeña bola de pasta de goma de color gris. Le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y formamos una bola. Luego aplanamos la pieza. Con una herramienta redonda hacemos una cavidad. Aplicamos pegamento en este lugar y colocamos la pieza. Aplicamos pegamento en el alambre y lo cubrimos con un poco de pasta de goma de color gris. Alargamos la pieza mientras cubrimos el alambre. Siguiendo el mismo procedimiento hacemos el otro brazo. Aplicamos pegamento en este lugar y lo cubrimos con un poco de pasta de goma de color beige. Luego marcamos los dedos con un bisturí. Hacemos lo mismo con el otro brazo. Marcamos el lugar donde se colocará cada brazo y hacemos un orificio con un alambre de cobre para que el ensamblado sea más fácil. Aplicamos pegamento en cada brazo y los colocamos en sus respectivos lugares.
Colocamos un par de palos de madera en el brazo que sostiene la espada para que la figura mantenga esta posición. Dejamos secar la figura por 3 horas. Pasado ese tiempo ya podemos retirar los palos de madera. Para hacer la capa tomamos 8 gramos de pasta de goma de color negro, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Luego estiramos la pieza con un rodillo. Luego cortamos de la siguiente manera con un cortador de pizza. Con una herramienta curva marcamos la capa de la siguiente manera. Aplicamos pegamento en este lugar y colocamos la capa. Para la base del sombrero tomamos 8 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Luego aplanamos la pieza de esta manera. Dejamos secar la pieza por media hora. Aplicamos pegamento en la cabeza y colocamos la base del sombrero. Luego doblamos esta parte del sombrero. Aplicamos pegamento en la parte superior del sombrero. Luego tomamos una bola de pasta de goma de 5 gramos y lo modelamos de esta manera. Colocamos la pieza en su lugar. Aplicamos pegamento en esta parte del sombrero y colocamos una cinta de color rojo. Aplicamos pegamento en cada bota y también colocamos una cinta de color rojo. Para hacer la pluma tomamos 2 gramos de pasta de goma de color amarillo, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Alargamos la pieza dándole la siguiente forma. Luego la aplanamos ligeramente. Con una herramienta de corte marcamos la pluma de esta manera. Tomamos un alambre de cobre número 26 humedecido con pegamento y lo insertamos en la pluma. Luego doblamos la pieza de esta manera. Hacemos un orificio en la parte superior del sombrero con otro alambre para que el ensamblado sea más fácil. Aplicamos pegamento y colocamos la pluma en este lugar. Aplicamos pegamento en este lugar y colocamos la nariz del gato. Aplicamos pegamento en el área de los ojos y colocamos 2 piezas de color verde. Aplicamos pegamento en la parte superior de los ojos y colocamos las cejas. Para pintar los detalles utilizamos colorantes de repostería en gel. Finalmente colocamos una pequeña bolita de pasta de goma blanca en cada ojo para darles brillo. Bueno, eso sería todo y esperamos que este tutorial te sea de ayuda.
Si te gustó el video, suscríbete y activa la campana para que puedas ver las novedades que traemos para ti. Saludos y hasta la próxima.